wala kadagiti kalugaran nga taga Manggi, dawatag kad tinan-anay nga suportayo lata dati barong administrasyon ket bale ano pang 7th month ko pala dato yung makitak iti anon makitak iti reget ti umiling sumurot kadagiti kayat tayo ikandak man iti tsansa nga mangipakita met manayunan dagiti naramidan ti past administration amok dakkel ti expectation nyo kanya ket aramida kami na kabaelak mapapintas ti ili tayo nga bagyo mangi daulo babaen iti nalinis ken nadyusan nga panagserbi. Okay.